Merheba, merheba, şar ma, merheba. Dem weş, wext weş. Îtya Îstanbul, Beşiktaş, ina kuley sihet a. Sihet. Kuley sihet a. Îtya zî Dolmabahçe Sarayı. Dekotiş tîyo, milet kuna di vejîna. Ez ini wext benate değiş mektebon id, ini hefte mi kênê xwu Evîn guret, ez ameya tor war kênê xwu ya. Gêrê ma êr xeylek qeyflîyey, tewîyey, ma şî Eminönü, ma şî Taksim, ma şî Beyoğlu. Welhasil ma zaf çeyon gêrê. Ini Vodafone Arena Beşiktaş, cê top keykerdiş, gud keykerdiş, gud, ma vatên gud, gud keykerdiş, Vodafone Beşiktaş Îstanbul edê, komê gud edî Beşiktaş o. Mi va ona yo binê boncir semêd embazon, sêrwonon Gaxon TV ya. La kamerê mi rind nîya yanî. Telefon mi kamerayê xeylek xerpîya. Aw semeda zî rind noncen yanî. Ama honc xirab nû, ez vana rind nêbis. Semê sêrwanan Gaxan TV ya mi waşt yo binê boncir tîya. Siba xêr ser ma gêrên hê Topkapı. Ey zerro şêr ma êr şî honc Selimiye Camisi, Camiyê Selîma ey zerro niz gêrey. Hino bi şond saet o ben 5ê cem şond o, tîya, welat Tirkîye de, Îstanbul de 5ê cem şond, nizdî mexrib o yanî. Her wext şima weş û selamet. Şima çey xirabê mevîn, tim weşê çîyon rindon vînir. Wext weş.